Chini takhuk Biswajit Debbarma, bo sorkari government chakri se khlai tongo khoroksa borok. Bini aro tamo oporad wngkha na? Bo khoroksa suti mani bini uniform chumui se bo phai tongo besara. A jaga bono swi butwi, wakno butwi khlaiwi jotono nukbaina media rok. Jotono YouTube khuluknai khe, Facebook khuluknai khe nukna tini bini bwsa kwlwi chwraino khibiwi. Kwthwio sugwi se buwak, buwak, buwak latha naharnai nugwi tongna jotono. Abo khe police rok tamo khlai man? Bini khe bichar kwrwi da? Ha? Bini bichar kwrwi da? Bini last kwlaijak tongma sai se bono si pok pok teibo swi butwi bulaio. Aboni khe bichar biyang tang? Bini tamo tong sadi? Bini tamo oporad tong? Bono khe tangwi romwi maya wng. Sadharanto oro sikok khogwi, musuk sikok phaiwi bo gari accident wngwi oro kwlai thwipaimani. Ta sara police rok kwthang si twlang thango. Oboni bagwi khe bina dose langkano borok rokno rombai kha oro pore phana mankha chini mo sara Moharanipur elakar. Bibranto nanglai tongo, chana no chai maya, thuna no thwi maya. Emni si corona virus ni twiwi chwng bibranto nanglaijak, kunu kam kaj kwrwi tabuk. Covid-19 hinwi bwswk jamila nangwi tong. Oboni bisingo se tai romlai suklai bolai toklai. Rom twlango thikno, rom twlangni norok romdi. Bono buwi togwi sakolom robon rinani bini tamo o sak aswk sorkari niyom abo, hai? Romnani to oro police ni to oro bunani aswk odhikar da norok rijak tong sadi. Biswajit Debbarma chini takhuk Biswajit Debbarma bono rom, bono bwtharmani khe nugwi tongo dak dak Pinak Das, Pinaki Das da Pinaki Nath. Bo borok harka ha bising da habwi thangkha sadi. Bono khe tang kari maya wngna nang. Jotono protest khlai laio, andolon khlai laio. Bono romna nangnai, bwtharna nangnai, Biswajit Debbarma no je bwtharnai, romna nangnai, bwtharna nangnai hin salio. Kintu ba kono action khlaijakya abo hwnkha hwnkhe. Mokhai tamni bagwi aswk nangla naikha. Ang abono koina muchungo chini je o chwrai rok bina dose ni dos tongmani borokno kwchang kwchang tini bini bihik bwsa jotono bibranto nangjak. Chanano chaya, masnano manwngya khlaiwi tong tonglaijak. Abono dati dati phiyokna nangthun. Ang abono koimung, hambai.